Ministériu Edukasaun komprometidu hadi'a estudante sira-nia prosesu aprendizajen liuhusi maneira oioin, inklui uza teknolojia dijitál. Kestaun ne'e hato'o husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares liuhusi diskursu bainhira partisipa konferénsia ho tema Driving Digital Transformation in Timor-Leste, Leveraging Open Source Platform for Innovation and Skill, iha Sentru Konvensaun Dili, Segunda ne'e. Ministra Edukasaun ne'e dehan, abilidade sira-ne'e sei ajuda estudante sira atu dezenvolve fleksibilidade no abilidade analiza. Transformasaun dijitál iha Ministériu Edukasaun hahú neineik. Iha tinan 2016, Ministériu Edukasaun hahú uza teknolojia dijitál hodi kontrola eskola sira-nia jestaun no aprendizajen liuhusi aplikativu sira ne'ebé dezenvolve ba inspetór eskolár no mentór sira. Nune'e mós Ministru Transporte no Telekomunikasaun Miguel Marques Manetelu dehan, ba Timor-Leste sira reprezenta liuhusi solusoens ne'ebé kustu efetivu sira mak motór ba independénsia dijitál, kolaborasaun no inovasaun. Emerenciana Pinto, STL News.